din for abar aigiyé onorar samnottún. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor báiyain ókkol? Onoráre beci miss gorír, acá gorír. Goto háli añí ekkán post dilam, beci báiyainde añáre miss gorédde dahá zar. Oboicói añíyo miss gorír, kintu añí social media mazé aít nofarídde kiyólla hoilé beci karon ókkol asé añár life or, añár zindiganir fisane. Toi edún hotá hono hoitá nosair, kintu oboicói sar mottún ódode agor moton onorár loi dase in touch táibolla añí beci kucíc gorír, incáallah oboicói in touch tákiyum. Toi yar age accílam de añí uggúa vlogger hísafe accílam, bibinno dóronor vlog ókkol goijjílam. Toi after coming here, añí dase vlog goríbolla nosair, oinno kessú ainto sair community r mazé, zin añárar youth ókkolottún beci zoruri. Toi vlog kiyólla goittó nosair de hoilé eriyó hokkán karon asé. Karon bolte, age ze cómot mazé añí vlog gorítam, vlog ín goríbar cómot mazé añár uggúa dilor bútottún en uggúa feeling faitam de, zin añí dase onoráre dahái, onoráre buzái, ín beggín añár dilor bútottún eli aitó. Kintu ehón añí era aiyónor fore yó gorí saiyí duwá uggúa vlog, kintu añí hotá hoité, honókkan cis daháite agor moto añí moza no fai. Moza no fai de kiyólla, ki views no aiyér de, ki maincóttun fosón no ódde, no. Ódode agor moto biyák thík asé, kintu ekkán nature. Uán accíl de añár ekkán, ki hoilé, ekkán añár priyo zaga. Hotá buijjó? Toi era aiyónor baade, like, stranger. Hotá buijjó? Toi ekku binno mikká óigiyoi añár feeling yíanolla añí vlogging ottún retirement loi felair. Toi aibó samne endilla special mikká añáttu hono mikká tourist endilla yátoba travel gorí dóile endilla special mikká vlog aile aibó de, agor moto daily endilla vlog no aibó. Toi yá sar mikká aibó hoilé, beci báiyainde dase añí yar age yó bout mocuwara saiyí comment ot ei keu keu mazé. Beggúne hoóde dase, kessú endilla añárar youth ókkolottún life or mazé, ki hoóde endilla, kessú faida óde endilla hotábattara loi ane dase, video content ókkol goríbolla. Mani motivation fai fán eriya, motivation fai fán gura fuainde. Toi motivational speaker hoilé eddur suit no gore añárar loi. Tobe hotábattara ek hátgana hoi adot asé hísafe kessú important cis ókkol loi ane dase, añárar guragara báiyain zin asé, hás gorí hínor uzu dase target gorí ane dase, hotábattara hoó zaibo sar mottún. Toi incáallah oboicói dase onora ki tákiba, fúañti tákiba. Táile proshno táile onora comment box or mazé hoit fariba, ar video dase ekka share gorí diba, first video eno hísafe. Toi YouTube ottu sódde óile añár YouTube channel ekkán ki goríba, subscribe gorí diba.